dun thap rong lo lapen lahenlo nelitum klemrap-et a-staff lo, lapen halapu ke ahemphu lo. Re katherak nangji alam ave, ili Karbi khei hiyan. Kachinghon korte lapen ingjir atum, parnisi kedamtang alam arjan along neli nangpachinilo, jongsi ingchin pen kopine prekjek prekjek paleng tebul gate kaselamji aphan nanglitum ninghang pulo tangte, nanghumri noi pu alam arjan along inut abangphu nanghumri-iklo, lake grill haihui. La hem along steel window lapen chon choka grill along aphansi alangli sitame labangso alam arjan along theklongsi nanghumrilo. Lahenlo, patang pilaplo, lasi nanglitum ta jongsi ka-order ji ninghang pute nang-order-iknon. Labangso alam arjan kelang abangphutin sitame nangtum share-ik tha, lapen nanglitum ning thepiklo, nanglitum nanghumri vekji, nanghumri vekji pu abangke neli ning thelo, don. Ladak nanglitum ingchin pen prekjam prekjam ahormu jongsi paselamji pulo tangte ladak longpon-ikpo. Ladak ingchin pen kaselam me anke selam-iklapo. Lasi nanghumri-iknon Karbi akulat, ingchin akulat la. Nanglitum hem along decoration aphan, paleng, box paleng, arna, almari pen chenglok ladak pirthe bonai lapo, lasi nanghumri-iknon Karbi akulat. Lasi nanglitum sitame nanghumri-ik tha Karbi hijan, Karbi hiyan pacho nang pu kematha pen, Karbi khei hiyan, Karbi ok vi isi pu chematha pensi alangli sitame nanghumri pen labangso la kadokave pen 58 an a-piece do, lasi la steel kosonlo la window, la grill hedi, la kirki along kedenden he, lalo. Lasi nanglitum lahai sitame hedi, akenangsot hem along decoration ahormu hedi, lasi nanglitum kopima kaselamji ninghang nanghumri-iknon. Nanglitum la screen along dak number piponpo, nang-call-iknon, chephere nangne, chetherak nangne, ladak nang-call-ikphitnon, longpon-ikphitpo. Anam jum hek pen nanglitum longpon-ikpo. Lasi nanglitum nanghumri-iknon don marli atum, jo, laso abangphu aphan tame choro piklo, parnisi isi alam arjan kaselam pen alangli nanghumriphitlo, Karbi hiyan pacho nang pu nanghumriphitsi, labangso la a-grill sitame nelitum selampon longlo, lasi tang-etlo, non abangke nelitum ladak ahem thondampo, fitting dampo, la-anchotlo. Lasi neli nanglitum la isi 150, 30 laso alongsi running voilo, lake simple lo, lapen design, kopi a-design si nanglitum ning kehang ma, halabangso design sitame nanglitum longpon-ikji. Ladak un-edetji bo, lapen chokchedetji bo pu nanglitum matha nangne, nanglitum mesen pen longpon-ikji. Lasi nanglitum nanghumri-iknon, kopima nanglitum sandal kebat athai ta chok, lapen kosonlo la tebur charting ta chok, lapen la kangni adim sitame jo la charting voi ajat le nanglitum order sitame, la sitame nanglitum ning bi-ik nangne jo, lapu ning hang ning le charting sitame jo. Lasi nanglitum lapuson kangni athai ta kecharting aphan jongsi nangji pute la sitame nelitum bonaiponpo. Lapen tebur sitame kecharting ajat nangji pute la sitame selampo. Lapen arna sitame bonai nangji te bonaipo. Lapen school along desk bench komane thandang do tangte desk bench pen chenglok pirthe ingchin pen kaselam me an asot ke selampon lapo. Lasi nanglitum nanghumri-ik tha Karbi hiyan kachinghon cheroi. Nelitum ke ason kaprek ke choklemdun thekthedetlo. Lasi lapuson lahai hui akam si choklemdun ronglo. Lasi aphrang phrang ke ilitum lahai akam ta bang akhei aphansi ridam nangji, bang akhei alongsi chokha nangji. Sitame non ke Karbi akhei along ta lapuson dopiklo kethek atum. Lasi nanglitum ta nanghumri-ik tha don marli atum, kadokave nanglitum. Hem akisi pen chenglok, traksa pen chenglok, satar pen chenglok, tebur, desk, bench, almari gote. La gas tebur tame nelitum bonai lappo. La nanglitum jongsi nang-order pulo tangte, lasi nanglitum prapjin pen nanghumri-iknon, kadokave sitame nelitum ning thelo, nanglitum nanghumripo labangso alam arjan kelang pensi nanglitum nanghumripo pusi ning thelo. Lasi arnisi isi alam arjan ke-upload pen banghini abangphu ke nanghumri abang dolo sitame la inut abang ke tangka chirilang laso dak vangpo pusi nangpulo, lapen hala inut abang ke comments along nangpudunlo, chiklo jonni aphi pen neli ta hem atraksa nangji, mo nanghumri-ikpo, nangli number endetpo pusi comments along sitame nangpilo haladak. Lapen inut abangphu ke pu nang-call ke pensi vangdunlo. YouTube along ketheklong ladak henlo ma dokan pusi hala neliphan nangpulo amatsi la order kanglo. Lasi nanglitum ta vang-iknon donmarlitum, ladak thangnat kaphere katherak nangji alam ave, ili Karbi khei hiyan, hako ko asong ra bang akhei along chotha dam nangji kedam nangji, kachingki kachethan lahai thang system amatsi avelo ilitum jo. Non ke Karbi akhei angbong lapen methang hiyan angbong si kenangji ason an sitame dorpluplo, nanglitum tiles mistri pen chenglok, poka mistri pen chenglok, ingchin mistri pen chenglok, lapen steel akam pen chenglok, pirthe Karbi akhei angbong si chokplanglo, non ke bang akhei aphan chotha damji athai amatsi avepinlo. Lasi nanghumri-iknon, ning thelo, labangso Bimol Tisso YouTube channel pensi nangtum aphan nangchiningrilo, lapen kaselamji amat ta neli pen amatsi selampo, ladak nelitum kadokave staff pen bang pho do, labangso nelitum laso angbong si nelitum selam-ikpo, nanglitum thangta matha nangne, nelitum nangkethon ta nangthonji, lapen rong sitame nanghidunpo, nangli hem nangthonkok, nangfitting pilap ansi nelitum ke anam enpo. Ta anam thethe jum hekji. Nanglitum jongsi selamji pulo tangte la screen along kipipon a contact number along nanghumri-iknon, nanglitum long-ikpo. Lasi pini alam arjan kelang abangphutin aphan sitame neli ahin pen suri suri ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Kardom. Lalo donmarlitum kadokave sitame nanghumri-ik tha, neli non do kecharting a-seat alongsi dolo jo, lason a-seat jongsi nanglitum order ji pute nang order-iknon jo. Thangta nanglitum kaphere pene chingkoi bupji ajaji nanglitum matha-ik nangne, lasi nanghumri-iknon, nanglitum kadokave sitame dopik jo, kadokave a-piece pen dopik ekdom ladak nang order, lake rong kihihelo, hala ta rong hihela, ladak kaselam adimlo, lake kaselam tang, kepanai tang, rong kevir adimlo. Lasi nanglitum sitame prapjin pen nanghumri-iknon, ladak a-location abang neli nangthan-ikdetpo, halapu Diphu bus stand pen jongsi vanglo pulo tangte Rongkhela nangparpo, Rongkhela nangpardetlote Birla nangparpo, Birla nangparchot Taralangso kedam Tiniali along isi a-building kelok kangtui doji, labangso building adung along ingchin adokan doji, ladak Karbi angse lo, nanglitum ladak nanglut-ik chokra, kopima kaselamji ason jongsi nanglitum nangchethanlo pulo tangte, nelitum nangselam pidun-ikpo. Lasi a-location abangke Birla Taralangso Tiniali. Nanghumri-iknon kadokave sitame, ning thepiklo, nelitum ke lahai si choklem thekchotlo, kaprek ke sakuri tangho ajat thon nelitum ke klemdun ta thekthedetlo apot lahai si nelitum ke chongdakdun thapronglo lapen lahenlo nelitum klemrap-et a-staff lo, lapen halapu ke ahemphu lo, lapen inut dolang non nanglelelang, non ke apor kom heklang, lasi non vangpo, lasi vanglo pulo tangte nelitum puthot chengpon thupo, lasi nanghumri-iknon kadokave sitame, ning theparpiklo, Karbi hijan nelitum chorapet junrapet nang lapen do-an asaver akam pusitame nanglitum nangpi pen nelitum sitame nanglitum alongsi nangchoklem lapen nangchongdatdun pen nelitum sitame nepiso neso kacheparengji aphan sitame nelitum nanglitum along pensi avarsai longpo pusi ning thelo. Kardom Karbi Anglong, nanglitum kadokave ta labangso alam arjan kelang abangphutin sitame nangtum share-ik tha lapen nanglitum ning thepiklo, nanglitum nanghumri vekji, nanghumri vekji pu abangke neli ning thelo donmarli atum. Non malom ladak kam ta asapso kang-arpir do sitame, lapu sulibom le he, ajat pen sitame hedi. Lasi adokan abangke lahenlo, halapu ke main road lo, kebeng a-machine, ke-et a-machine, lapen pacherap a-machine kadokave ta dolaplo. Lasi la kadokave ladak non abangke chinghong plenglo, nelitum klem-ik lapu. Donmarli atum, lasi nanglitum nanghumri-ik vek tha, labangso dokan along nangchiningrilo, nangchiningri redet pusitame nanghumriji pu nanglitum aphan ning kethe dolo. Kardom.